Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom mloog tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau uas peb rov qab tau los sib ntsib nyob rau saum kuv tshooj huab cua nyob rau hnub no. Thiab kuj ua tsaug rau cov niam cov txiv tsoom mloog tsoom saib sawv daws uas tseem tig lub sij hawm rov qab los koom kuv nyob rau hnub no. Vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo li qub thiab no nawb. Nyob rau hnub no, kuv rov qab yuav los muab ib txoj qub dab neeg uas tham tau lom zem zoo mloog yuav rov qab coj los tham tso rau saum huab saum cua nyob rau hnub no rau peb cov niam cov txiv tsoom mloog sawv daws tau mloog tsim kev lom zem mus ua ke. Mas nyob rau txoj no kuj tham tau lom zem zoo mloog thiab kuj muaj ntau lub ntsiab lus uas tham tau txawv txaus ntshai. Es nyob rau txoj no kuv thiaj li yuav muab rau lub npe hu hais tias tub ntsuag thiab nkauj qav no na. Es lub sij hawm tom ntej no txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm, thov coj caw yaum cov niam cov txiv tsoom saib tsoom mloog sawv daws los nrog kuv koom mloog thaum pib kom mus txog ntua thaum xaus. Cia kuv muab pib xws li tom ntej no. Nyob rau puag thaum ub, nyob rau lub zos Hmoob, mas nyob rau lub zos Hmoob no lawv txawm muab fiav lub npe hu hais tias zos Dej Saus no na. Mas nyob rau ntawm lawv qab zos txawm muaj ib tug me nyuam kwj ha, kuj muaj tej kwj ha me tej los tshuam rau ntawm tus kwj ha no. Ces ib niag qhov tsis deb thaj tsam li ntawm 10 tawm daj rau nram lawv qab zog ib niag qhov ploj ua nrad lawm, ces txawm muaj ib lub niag pob zeb loj loj sawv nyob rau nrad, ces cov dej txawm cia li los saum rau ntawm lub niag qab pob zeb ntawd tag lawm. Ces yeej tsis pom dej tshwm qhov twg li no na. Kiag nram lub qab pob zeb ntawd nrad ces yeej yog kwj ha qhuav qhawv rau puag nrad lawm xwb. Ces tej kwj ha me nyob rau puag nram tej ces nws mam ntws los tshwm rau tus kwj ha loj no, ces nrad ces dej yeej me me lawm. Ho nyob rau pem lawv qaum zos pem no ces kuj muaj tej kwj ha me tej los tshuam rau ntawm tus niag kwj ha uas ntws los ntawm lawv qab zos ntawd. Ces lub niag nyas tub nag no ces dej yeej loj loj tas zog kuas av daj rhuv los, tab sis los txog rau nram lawv qab zog, nram lub niag qhov dej saum nrad ces ub, dej txawm cia li los saum tag rau hauv lub niag qab zeb hauv, yeej tsis pom yuav tawm qhov twg li no na. Mas lawv cov laus txheej thaum ntawd lawv twb taug tus kwj ha ntawd rau puag nram ub, mas yeej tsis pom cov dej los saum rau ntawm lub niag qab pob zeb loj loj ntawd tshwm rau puag nram ub lawm. Ces ob tej niam tej txiv uas txheej thaum ub ntawd lawv los nyob rau lub zos no ib txheej dhau rau ib txheej, ces lawv thiaj li txawm muab lub niag zos ntawd fiav lub niag npe hu hais tias zos Dej Saum no. Ces tej zos nyob rau lawm qhov ib cheeb tsam ze rau lub zos no ces lawv yeej paub hais tias o, lub zos no ces lawv yeej muab hu zos Dej Saum no ces lawv txawm tuaj mus tham hluas nkauj tej los lawv yeej txawm sib tham zom zaws tias o, peb mus tham hluas nkauj rau puag nraum lawv lub zos Dej Saum nraud no na. Ces lawv ib cheeb tsam ze rau ntawm lawv lub zos Dej Saum no ces lawv yeej paub paub lawv lub niag zos Dej Saum no lawm. Ces lawv lub zos Dej Saum no ces Hmoob mas nyob coob coob tas zog nyob rau thaum ntawd ces o, lawv lub zos Dej Saum no ces ntshe yuav yog ib lub zos uas Hmoob los nyob coob dua ntais lwm lwm lub zos lawm. Ces hluas nkauj mas coob coob tas zog li no, nyob rau lub sij hawm txheej thaum ntawd no ces o, lawv ua teb ces hluas nkauj hluas nraug ces coob coob tas zog, muaj ib txhia ces kuj tseem sib tham sib yuav nyob rau hauv zej hauv zos. Mus ua teb ces yeej yog hais tias sib pauv zog mus mus los los no na. Muaj tej thaum ces cov hluas nraug tuaj mus tham hluas nkauj ces o, yeej tuaj mus pab cov hluas nkauj hlais nplej mus cog nplej. Tej ces yeej ua ua hluas nkauj li tag ces mam los pab tus hluas nraug ua tus hluas nraug li. Tev tes, ces nyob rau lub zos hauv ces yeej muaj ib txhia nkauj nraug yeej sib tham swm sib yuav nyob rau hauv zos. Mas nyob rau lub zos hauv no mas tus tsiaj tus txhu tej los yeej yog hais tias vam vaj tas zog li thiab no. Ces txawm muaj ib tug tswv zos nyob rau hauv, nws lub npe hu yawg Txawj Thoob no na. Mas yawg Txawj Thoob mas kuj yog ib tug tswv zos uas niam qhuav los ua tau tsis ntev thiab xwb. Ces tus yawg Txawj Thoob no los ua lawv tus tswv zos nyob rau xyoo ntawd ces yawg Txawj Thoob no mas ho yog ib tug neeg uas cuab cuab khaum thiab lim lim hiam ho siab phem phem tas zog li no na. Mas yog leej twg nqa nyiaj tuaj uas xiab thiab tuaj ntiav nws no ces yog ua plaub liaj teb sib txeeb nyuj sib txeeb twm sib txeeb av tej ntawd no ces yog leej twg muaj nyiaj ntau nqa tuaj rau yawg Txawj Thoob no ces nws yeej pab tus ntawd. Txawm hais tias tus ntawd twb yog tus txhaum tus ua tsis yog lawm los yog tias nws muaj nyiaj nws nqa tuaj rau yawg Txawj Thoob ces yawg Txawj Thoob ces yeej pab tus ntawd no. Ces yawg Txawj Thoob los ua lawv tus tswv zos nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd ces tej neeg zej zog nyob rau lub zej lub zos hauv mas lawv cov muaj nyiaj no mas lawv yeej zoo siab thiab lawv yeej pom zoo tus yawg Txawj Thoob no los ua lawv tus tswv zos no. Ho nyob rau ntawm lawv cov txom nyem thiab cov kwv tij tsawg ces lawv yeej ntxub ntxub tus yawg Nyiaj Thoob no, rau qhov tus yawg Nyiaj Thoob no los ua lawv tus tswv zos mas yawg Nyiaj Thoob ces yeej yog hais tias leej twg muaj nyiaj ces nws yeej pab tog ntawd, thiab yawg Nyiaj Thoob saib leej twg pab kwv tij coob pab kwv tij khov pab kwv tij uas muaj nyiaj thiab hais taus no ces nws yeej tuaj tus ntawd tog no na. Ho yog cov ib niag txom nyem zog ua neej txawm qab tsag uas tsis muaj kwv tij, kwv tij los tsawg, ho txom nyem thiab, ces txawm hais tias tus muaj nyiaj twb ua tsis yog ua saib tsis taus, ua txhaum 100 feem pua lawm los txoj cai los tus yawg Nyiaj Thoob no ces yeej pab tus uas txhaum xwb no na. Ho tus ua yog thiab uas ncaj ncees tab sis mas nws ho tsis muaj nyiaj ho tsawg kwv tij no ces tus yawg Nyiaj Thoob yeej tsis pab li ntag no na. Ces nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd ces cov Hmoob thaum ub ntawd ces muaj ib lub xyoo ces nyob rau lawv lub niag zos uas dej saum ntawd ces txawm mob mob ib phaum mob. Ces cov mob ntawd no mas lawv kuj hu hais tias mob ruas no na, nyob rau uas cov niam cov txiv txheej thaum ub ntawd. Ces nyob rau hauv txawm muaj ib tug yawg lub npe hu yawg Tsav Kos no. Tus yawg Tsav Kos no ces yog ib cuab kwv tij uas tsis coob thiab. Ces yawg Tsav Kos lawv cuab kwv tij txawm mob mob ruas ces txawm tuag tuag lauj. Ces yawg Tsav Kos tsev neeg cia li txawm tuag tuag tag ces tshuav yawg Tsav Kos thiab yawg Tsav Kos ib tug tub uas yog tub ntsuag no. Ces thaum ntawd yawg Tsav Kos lawv cov kwv tij ib xeem neeg ntawd ces tuag tuag tas zog ces yawg Tsav Kos tsev neeg los twb tuag tag lawm. Ces ua rau tej neeg zej zog nyob rau hauv lawv txawm ntshai yawg Tsav Kos lawv lawm no na. Ces yawg Nyiaj Thoob uas yog tus tswv zos lawv sawv daws los txawm ntxub ntxub yawg Tsav Kos lawv cuab kwv tij ntawd lawm. Mas nyob rau ntawm yawg Tsav Kos lawv cuab kwv tij ntawd ces thaum tuag tuag ces ib txhia ces lawv txawm khiav tag ua sab ua sua tag lawm. Ces muaj tej yim Hmoob uas yawg Tsav Kos lawv cuab kwv tij ntawd ces pw pw ib hmos kaj ntug tag kis tsim los xwb, ces cia li pawv xyov lawv khiav lawv rau qhov twg lawm no na, ces yeej tsis sib qhia li. Thaum ntawd ces yeej yog hais tias nyias huas nyias siav lawm xwb. Cov tseem tsis tau mob ces twb khiav tag yeej tsis qhia hais tias yuav mus rau qhov twg qhov twg li. Ces tshuav yawg Tsav Kos thiab yawg Tsav Kos nkawd tus tub lawm xwb no na. Thaum ntawd ces nyob rau lawv lub zos hauv lawv cov kwv tij ces cov tuag los cia li txawm tuag tag, ho cov khiav los cia li khiav tag lawm. Tshuav yawg Tsav Kos thiab yawg Tsav Kos nkawd ib txiv tub uas yog tub ntsuag no. Ces thaum ntawd yawg Nyiaj Thoob lawv sawv daws ces ntxub ntxub yawg Tsav Kos nkawd kawg nkaus li no na. Ces lawv yeej cem thiab nto ncauj hais tias niag tsov tom Hmoob ruam Hmoob mob ruam no. Ces yawg Tsav Kos txawm hais rau uas cov Hmoob nyob rau lub zej lub zos lawv hais tias, Ub, tam sim no ces yog hais tias leej twg ho muaj npua muaj qaib tuag aws tej ces nej cia li coj mus pov rau ntawm yawg Tsav Kos nkawd tej tog vaj tog tsev xwb, kom mus tsw yawg Tsav Kos nkawd kom nkawd cia li tawm thiab khiav hauv peb lub zos no mus xwb, rau qhov nyob ntxiv cov niag Hmoob mob ruam Hmoob tsis huv ntawd, cia nyob rau hauv zej hauv zos ntxiv los tsam ho kim rau peb tej me tub me nyuam, ho kim rau peb thiab ces peb yuav tuag tag. Uas li yawg uas Tsav Kos lawv cuab kwv tij ntawd. Ces nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd ces cov Hmoob nyob rau lub zos hauv ces ntxub ntxub yawg Tsav Kos nkawd ib txiv tub ntsuag tas zog li no na. Ces lawv muaj tej npua tuag tej niag qaib tuag tej los lawv yeej tsis nqa mus pov tseg li ntag. Tsaus ntuj yawg Tsav Kos nkawd ib txiv tub ntsuag pw tag ces lawv nqa lawv tej niag qaib tuag aws npua tuag aws tuaj mus pov rau ntawm yawg Tsav Kos nkawd tej niag qab tsev tej niag qaum tsev ib tog tsev ntawd, kom tsw tsw lwg ua rau yawg Tsav Kos nkawd nyob tsis tau, nkawd khiav tawm ntawm lawv lub zos Dej Saus no mus no na. Ces cov Hmoob leej twg muaj npua muaj qaib tuag aws los lawv yeej nqa tuaj pov ces txawm tsw tsw lwg rau uas yawg Tsav Kos nkawd ib txiv tub ntsuag. Ces yawg Tsav Kos yeej paub tau lawm hais tias ntshe yeej yog hais tias uas cov Hmoob nyob rau hauv uas lawv lub zos no lawv tsis nyiam yawg Tsav Kos nkawd xwb, lawv thiaj li txhob txwm uas saib tsis taus yawg Tsav Kos nkawd ib txiv tub no na. Ces thaum no ces muaj ib hmos yawg Tsav Kos nws thiaj li txawm soj pom ua li cas muaj ib tug txiv tsev nws tab tom uas maub nqa tau ib tug niag qaib tuag no na, tuaj mus tso plhuav rau ntawm yawg Tsav Kos nkawd uas tsev sab nraum zoov nraum no. Ces yawg Tsav Kos thiaj li txawm lauj rhe nws ib rab phom Hmoob hauv tsev tawm plaws nraum zoov qw tawg ntho tuaj mus caum tus uas txiv neej Hmoob uas nqa tus qaib nqa tuaj mus pov rau ntawm yawg Tsav Kos nkawd tog tsev no na. Mas hmo ntawd kuj yog ib hmo uas qaim qaim hli tas zog li thiab, ces nws tuaj thaum tsaus ntuj no. Ces yawg Tsav Kos yeej paub hais tias tus ntawd mas yeej yog ib tug txiv neej lawm. Ces yawg Tsav Kos thaum no los nws npau taws hais tias niag tsov tom leej twg ua li cas yuav saib tsis taus nws li no na. Ces yeej ua rau yawg Tsav Kos nws npau taws lawm thiab, rau qhov hais tias tsis yog ib zaug xwb, yeej yog hais ob peb zaug lawm. Ces yawg Tsav Kos nkawd ces yeej nyob tau tsw lwj ntxiag nrog tej niag uas qaib npua tuag aws uas lawv nqa tuaj mus pov rau ntawm yawg Tsav Kos nkawd tog vaj tog tsev, ua rau yawg Tsav Kos npau taws thiab chim lawm no na. Ces yawg Tsav Kos txawm caum tawg ntho thaum no ces qaim qaim hli thiab ces yeej pom hais tias sia ib txoj niag siv liab ces yeej yog tias yog txiv neej lawm no ntag. Ces txawm khiav ua rau tom ntug zos ces Tsav Kos nws thiaj li txawm caum caum qw qw ces tsis nres no. Yawg Tsav Kos thiaj li txawm muab nws rab phom tua ib phom hem rau saum ntuj no. Ces yawg Tsav Kos caum caum ua rau puag tod ces yawg Tsav Kos txawm cia li kav liam kuam chawj tshab niam caum rov qab los tsev lawm. Tab mas yawg Tsav Kos yeej tua ib phom hem rau saum ntuj lawm no na. Ces tag kis sawv ntxov xwb yawg Tsav Kos nkawd ib txiv tub uas yog tus tub ntsuag nkawd nyuam qhuav noj tshais xwb no. Ces yawg Nyiaj Thoob twb tso kiag nws tus tub hlob thiab uas ib tug tub uas nyob rau hauv lawv lub zos hauv xeem Ncaj Qhaj tuaj rau nram yawg Tsav Kos tsev lawm no na. Mas yawg Tsav Kos nkawd nyuam qhuav noj noj tshais tsis tau tag xwb ces yawg Nyiaj Thoob tus tub hlob nkawd twb tuaj txog ntua ces txawm tuaj hais rau yawg Tsav Kos tias, Ob, hlob Tsav Kos, kuv txiv hais tias kom koj mus rau pem peb tsev, kuv txiv yuav muaj lus nrog koj tham no. Ces yawg Tsav Kos txawm hais rau uas yawg Nyiaj Thoob tus tub hlob ntawd hais tias, Ob, me tub, koj txiv ho muaj lus nrog kuv tham dab tsi thiab ua cas ho tsis hais rau neb es neb hais rau kuv xwb? Ces yawg Nyiaj Thoob tus tub ntawd txawm hais kiag rau Tsav Kos tias, Ob, hlob, tsis paub thiab xyov kuv txiv yuav muaj lus nrog koj tham dab tsi, tab mas kuv txiv hais tias kom koj cia li nrog wb mus rau pem kuv txiv peb tsev, kuv txiv yuav muaj lus nrog koj tham. Ces yawg Tsav Kos txawm hais rau yawg Nyiaj Thoob tus tub hlob ntawd tias, Ua li ntawd los mas, wb ob txiv tub los tseem noj tshais tsis tau tag thiab ces neb rov qab mus ua ntej es wb ob txiv tub noj tshais tag tso no los kuv mam tuaj rau pem koj txiv nej tsev. Ces yawg Nyiaj Thoob ob tug tub ntawd nyuam qhuav rov qab los kiag ib pliag xwb, ces yawg Tsav Kos nkawd ib txiv tub ntsuag txawm noj mov tsuag tsuag tag, yawg Tsav Kos txawm lawv qab liag mus rau pem uas yawg Nyiaj Thoob lawv tsev no na. Mus txog rau pem ces ub, neeg twb tuaj zaum plawg ntias puv rau hauv uas yawg Nyiaj Thoob tsev lawm no na. Cov laus neeg ces lawv twb tuaj zaum ib pawg pawg rau hauv yawg Nyiaj Thoob tsev lawm. Ho txawm muaj ib tug txiv tsev nyob rau hauv uas yawg Nyiaj Thoob lub tsev hauv no mas ub, pom ntawm nws sab uas kav ceg ntawd mas ntshav mas uas los li xwb no na, txawm qhwv ib pob niag tshuaj. Ces yawg Nyiaj Thoob thiaj li txawm hais kiag rau Tsav Kos hais tias, Tsav Kos, nag hmo hnov koj tua ib phom rau nram koj tsev tuaj, yog koj tua dab tsi? Ces Tsav Kos txawm teb rau uas Nyiaj Thoob hais tias, Ub, tham rau koj tus ua hlob Nyiaj Thoob na, nag hmo kuv nyob nyob rau hauv tsev ces ub, yeej tau ib niag ntu ntawd lawm, ces tsis paub hais tias tus neeg ntawd yog leej twg, yeej nqa tej niag qaib npua tuag aws tej tuaj pov rau ntawm kuv tog vaj tog tsev ces kuv yeej pau taw lawv lawm ntev thiab tsis pom tes ces yeej tsis pom qab hais. Ces nyob rau nag hmo ces kuv txawm nyob rau hauv tsev, ces ub, txawm muaj ib tug kab tias ntsia mas ntxim yuav yog txiv neej lawm. Nws txawm nqa tau ib tug qaib tuag aws tuaj mus pov rau ntawm kuv tog tsev, ces kuv yeej npau taws thiab kuv thiaj li muab nws caum txhom kom tau seb yog leej twg no na. Kuv caum caum tsis tau, kuv los niag laus lawm thiab ces kuv thiaj li tua ib niag phom rau saum ntuj hem kom nws ntshai. Ces yawg Nyiaj Thoob thiaj li txawm hais rau Tsav Kos hais tias, Ub, yog li ntawd mas ntshe tej zaum uas qhov uas tub pov no sab ceg uas no ces yog koj tua lawm, rau qhov nag hmo nws hais tias nws muaj mob plab nws tawm tuaj mus plob sab rau tom ntug zos, ces txawm hnov tua ib niag phom, ces txawm raug nws sab niag ceg ntawd ua rau nws sab niag ceg ntawd ntshav liab vog li ntawd, ces txawm ua rau yawg Tsav Kos nws poob siab nthav ntag na. Yawg Tsav Kos thiaj li txawm hais rau yawg Nyiaj Thoob hais tias, Ub, hlob Nyiaj Thoob, nag hmo mas kuv tua, tab sis mas kuv tua rau puag saum ntuj lawm, ntxim tsis lam yuav mus raug tub pov no nws sab ko taw. Ces yawg Nyiaj Thoob nws thiaj li txawm hais kiag rau Tsav Kos hais tias, tab sis mas tub pov hais tias nag hmo thaum nws mob mob plab nws tawm tuaj mus plob sab nrad, nws hnov koj tua ib phom nrov poob rau tom koj ntug tsev xwb ces tos nco nws txawm hnov nrov teb ntawm nws uas sab ncej puab ntawd ces nws zaum ntua ntshav si lawm. Nws mam saib ces tej niag qhov uas suab ntawd ces los lim rau ntawm nws sab ncej puab rau ntshav si lawm xwb. Ua rau nws ces cia li zaum ntua rau qhov ntawd tuag ib tsig no na. Mas tsis yog koj mas ntshe yeej tsis muaj leej twg lawm, mas nag hmo koj tua phom thiaj li raug xwb. Ces tam sim no ces lawv txawm muab lub txim liam li ntawd rau Tsav Kos no na. Ces lawv txawm muab Tsav Kos nias ntiag tias yuav tsum yog koj tus Tsav Kos ntawm ko lawm xwb ntag, rau qhov tsis yog koj ces yeej tsis yog leej twg li no na, mas nag hmo koj thiaj li yog tus tua phom xwb. Ces Tsav Kos yeej hais rau yawg Nyiaj Thoob lawv cov neeg laus nyob rau hauv sawv daws hais tias, Ob, hlob Tsav Kos na, nag hmo kuv nco mas kuv yeej tua rau saum ntuj lawm xwb, yeej tsis lam yuav mus raug tus tub Pos ko sab ncej puab li ko li, mas tej zaum tsis yog kuv. Tsav Kos txawm hais tib tug niag zoo ntawd rau uas Nyiaj Thoob lawv sawv daws, ces Nyiaj Thoob lawv sawv daws thiaj li txawm hais rau Tsav Kos hais tias, Yeej yuav tsum yog koj lawm xwb, rau qhov nag hmo ces yeej tsis muaj suab phom nrov qhov twg li. Yeej yog koj lub suab phom nag hmo lawm xwb, ua cas koj tua koj tsis ua tib zoo tua? Koj tua raug neeg lawm ces koj yuav tsum tau lav ntag hos. Yog koj tsis lav ces peb yuav muab koj sab ceg ua rau Tub Pov lawv cov kwv tij tua kom dam zoo li Tub Pov sab ntawm ko thiab, kom koj mus tsis tau kev ua tsis tau noj li Tub Pov thiab no na. Mas qhov tseeb tiag ces twb tsis yog uas nag hmo uas Tsav Kos nws tua nws phom ntawd mus raug no na. Ces yeej yog hais tias Nyiaj Thoob lawv sawv daws yeej tuav tswv yim zoo zoo lawm, lawv yeej xav ua kom Tsav Kos nkawd ib txiv tub tawm hauv lawv lub zos no mus xwb. Rau qhov Tsav Kos lawv cov kwv tij los tuag tag lawm, yog ib co Hmoob tsis huv mob mob ruas ces ua rau lawv ntxub ntxub tas zog li thiab ces lawv thiaj li yuav liam kom tau hais tias qhov nag hmo Tsav Kos ntawd tua phom ntawd uas raug Tub Pov ntawd ces yeej yog Tsav Kos lawm no ntag. Ces lawv cia li muab Tsav Kos ces nias tuag nthi xwb ces Tsav Kos yeej hais tias Tsav Kos yeej tsis tau li ntag, phom ntawd yeej tsis yog Tsav Kos tua li. Ces lawv sawv daws cia li hais tias, Ub, tsis hais dab tsi no ntau li, yeej yog Tsav Kos lawm xwb, peb cia li muab Tsav Kos khi xwb, yog hais tias tsis nqa nyiaj tuaj them, yog hais tias tsis muab Tsav Kos khi ces kom cia li muab Tsav Kos uas sab ncej puab ntawd tua kom lov thiab kom zoo li Tub Pov sab ncej puab ntawd xwb ntag kom ua tsis tau noj no na. Ces Tsav Kos los yeej tsis kam li no na. Tsav Kos txawm hais tias, Saud muaj ntuj hauv muaj av, yeej tsis yog Tsav Kos tua li. Yog hais tias yog Tsav Kos tua ces kom ntuj rau txim kom xob tua Tsav Kos kom Tsav Kos tuag mus ntag no. Ces yawg Nyiaj Thoob lawv los yeej tsis tseev li thiab, lawv cia li txib kiag ob peb tug hluas xuas qws nphawv nphoov ua rau Tsav Kos ces cia li da luam rau hauv av lawm xwb. Ces lawv cia li txawm muab Tsav Kos ntxeev kiag tis qaib, muab hluas coj los khi kiag coj mus ziab tshav no ntag. Ces lawv txawm hais npaum li cas los Tsav Kos yeej tsis lees li ntag no na. Ces lawv thiaj li txawm uas nqa kiag tau ib rab niag phom tuaj thiaj li txawm ntam kiag hais rau Tsav Kos hais tias, Yog hais tias koj tseem tsis lees thiab ces peb yuav muab koj sab ceg tua kom dam zoo li Tub Pov sab no na. Ces Tsav Kos ces yeej tsis nyoos thiab yeej tsis lees li no na, nws yeej hais tias tsis yog nws ces nws yeej tsis lees li. Txawm lawv yuav muab tsim lawv yuav muab tua nqaij ntuag ntshav nrog li cas los Tsav Kos yeej hais tib lo qub hais tias yeej tsis yog uas Tsav Kos li. Tsav Kos yeej ntseeg tau lawm hais tias Tsav Kos tua phom ntawd mas yeej tsis yog mus raug Tub Pov li, yeej tsis lam mus raug Tub Pov li ntawd. Ces lawv txawm muab ntaus muab tsim npaum li cas los uas Tsav Kos yeej tsis lees li no. Ces Nyiaj Thoob lawv thiaj li txawm thau hlo tau ib rab phom Hmoob kav hais tias ntev li peb dos xwb, txawm muab nta kiag thiab muab twb nkaus rau Tsav Kos hais tias, Koj puas lees? Yog koj tsis lees thiab ces peb yuav muab koj sab ceg tua kom lov kom mob li Tub Pov sab ntawd. Ces Tsav Kos los yeej tsis lees li thiab ntag. Nyiaj Thoob thiaj li txawm nta hlo uas rab niag phom Hmoob ntawd twb loo rau ntawm uas Tsav Kos sab niag ceg los rau yav ntawm lub niag uas pob hauv caug ntawd no na. Nyem tib teg nrov nkig nkuav ua rau Tsav Kos ces quaj ib suab mas nrov tsis nrov, ua rau tej niag aub tej ces tom zom zaws ho tej niag qaib tej ces tsauj zom zaws rau zej hauv zos xwb. Ces ob thaum no Tsav Kos tus tub ntsuag nyob rau nram tsev ces nws txawm hnov hais tias, Ub, ua cas nruab hnub nrig leej twg lam tua ib niag phom nkig nkuav rau pem uas Nyiaj Thoob lawv tsev, ho txawm hnov ib lub niag suab quaj mas ub qw nrov tsis nrov no na. Ces tub ntsuag nws thiaj li mam nco dheev hais tias, Ub, tag kis no hnov uas Nyiaj Thoob lawv twb tso neeg tuaj hais kuv txiv wb rau nram tsev, kuv txiv los tsis tau los thiab mus saib tsam ho yog lawv ua li cas rau kuv txiv lawm no na. Ces tub ntsuag uas yog Tsav Kos tus tub no mas nws twb muaj 13 xyoos, paub paub tab paub paub hauj lwm nquag nquag tas zog lawm. Nws mam li khiav tib tug niag txog siav qhi tuaj mus txog rau pem uas Nyiaj Thoob lawv lub tsev pem no ces ob thaum no lawv twb muab Nyiaj Thoob sab niag tes muab khi ntawd daws lawm no na. Ces pom Nyiaj Thoob ces tib tug lo av li nyob rau hauv av ho pom sab ceg ces ntshav si laws xwb no. Tub ntsuag tuaj mus txog, tub ntsuag thiaj li txawm tuaj mus tsa kiag Tsav Kos no na. Ces Tsav Kos ces yeej sawv tsis tau, ntshav ces ntws si ntawm nws sab ceg. Tub ntsuag thiaj li txawm quaj tsa suab hlo quaj thiab hais kiag rau uas lawv cov neeg nyob rau ntawd hais tias, Yog ua li cas nej tsis ua zoo hais nej cia li muab kuv txiv tua zoo li no? Kuv txiv twb tsis tau ua txhaum nej qhov twg, ua cas nej cov neeg ntawm nej ko cas siab yuav phem ua luaj li? Lawv txawm cem cem tub ntsuag hais tias, Koj txiv peb twb ua zoo hais lawm, tab mas nws muaj txim txhaum nws tsis ua zoo lees, nws tseem ua heev rau peb thiab. Peb thiaj li tau muab nws tua kom nws sab ceg lov zoo li tus tub Pov pem no sab thiab, rau qhov nws twb yog tus tua los nws tseem tsis lees thiab. Ces lawv thiaj li txawm ua heev hlo thiab nti qaub ncaug zom zaws tuaj mus rau tub ntsuag thiab uas tub ntsuag txiv nkawd no na. Lawv txawm cem zom zaws hais tias, Nej ib txiv tub ntsuag ib txiv tub uas tsis dawb huv, ib txiv tub mob ruas ntawm neb ko, peb tsis tua kom neb tuag ces neb twb hmoov qeb qus hmoov zoo kawg lawm. Yog hais tias peb xav tua neb ib txiv tub ntawm neb ko ces neb twb tuag puag nram ntej puag nram ntxov, tam sim no ces ntshe twb tsis pom neb ob yav txha nyob rau ntawm no. Neb ces twb raug ntsaum muab noj twb ua av tag lawm. Neb cia li khiav tawm ntawm thaj chaw no mus, yog tias neb tsis khiav ces neb ob yav txha ntawm neb ko ces yeej kawg raug peb muab log rau qhov no xwb. Ces ub, cov Hmoob ntawd ces nqa tej niag qe qauj uas pob qeb puag tsis daug tsw tsw ntxhiab ntawd tuaj mus txawb tuaj mus cuam, nqa tej niag uas kua zaub npua uas yuav coj mus pub npua tsw tsw ntxhiab ntawd tuaj mus ntov ua rau tub ntsuag nkawd ib txiv tub ces ntub tag ho raug tej niag uas qe qauj ntawd txawb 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 taub hau ib ce tej ces los qe qauj tag tsw tsw ntxhiab ho cov nti qaub ncaug los nti no na. Mas kuj muaj ib txhia lawv kuj siab zoo ces lawv hlub hlub ho yeej tsis pom qab ua li cas yeej quaj quaj xwb no na. Mas cov pog laus mas ub yeej quaj zom zaws rau qhov uas Nyiaj Thoob lawv yeej ua tsis yog thiab lawv yeej ua phem rau ib txiv tub ntawd heev dhau lawm ces cov neeg laus ces lawv yeej quaj zom zaws xwb, lawv yeej tsis pom qab ua li cas li no. Ces tub ntsuag nws thiaj li txawm muab nws txiv ua pheej pheej mus rau puag nram uas nkawd lub tsev nram no lawm no na. Ces ob hmo ntawd ib hmo ces mob mob uas tub ntsuag txiv sab niag ceg ntawd tas zog. Ces tub ntsuag nws los thaum ntawd ces yeej tsis pom qab hais tias yuav ua li cas thiab no na. Nws tsis paub hais tias yuav mus de tshuaj li cas coj los qhwv. Ces tub ntsuag txiv uas yog Tsav Kos txawm ntog ntoog tau muaj uas rau xya hnub ntawd ces yeej noj mov los yeej noj tsis tau li no na, rau qhov hais tias mob dhau lawm. Ua rau raug uas tus txha hauv ces yeej hais tias tawg thiab lov lawm, ces txawm yuj yuav ho sab niag ceg ces txawm tib sab niag uas dai vias ho ob tas zog. Ces tau muaj rau xya hnub ntawd ces tub ntsuag txiv no nws cia li txawm tuag lawm no na, Tsav Kos cia li txawm tuag lawm. Ces ob thaum no ces Tsav Kos tuag lawm ces tsis muaj ib tug kwv ib tug tij nyob rau qhov twg lauj. Ces tej neeg zej zog los yeej yog hais tias ntxub ntxub thiab tsis nyiam Tsav Kos nkawd ib txiv tub li. Ces tsis pom qab yuav muab coj mus pov tseg rau qhov twg ho yeej tsis tau ua ib lub suab qeej ib lub suab nruas li no na. Tus txiv uas taw kev kiag los twb tsis muaj, ces tub ntsuag tsis pom qab yuav ua li cas ces ob tub ntsuag ib leeg xwb. Tam sim no los tub ntsuag ib leeg xwb tsis pom qab yuav coj mus faus rau qhov twg no na. Ces ib cheeb tsam nyob rau ntawm ntawd ces Nyiaj Thoob lawv yeej tsis pub uas tus tub ntsuag no coj Tsav Kos coj mus faus ze rau ntawm ntawd li thiab. Ces nyob rau tim tej uas toj ntxas uas nyob rau ntawm lawv lub zos ntug zos ntawd ces Nyiaj Thoob lawv yeej tsis pub uas tus tub ntsuag no coj Tsav Kos lub cev coj mus faus rau tim toj ntxas coj mus xyaw lawv rau tid, tsam lam mus ua xyw ua vij sub vij sw los rau lawv lub zej lub zos thiab no na. Ces Tsav Kos lawv los tsis muaj ib qho av yuav zoo coj Tsav Kos coj mus faus ces thaum no ces ua rau tub ntsuag ces yeej tsis pom qab li cas. Tub ntsuag nws thiaj li txawm mus quaj quaj thiab mus thov thov uas lawv ob peb yim Hmoob uas ho tsis yog uas Nyiaj Thoob lawv cov kwv tij lawm no na. Ces lawv los yeej hlub tshua txog tub ntsuag thiab ces lawv thiaj li txawm sib pab tuaj mus muab uas Tsav Kos lub cev coj mus kwv mus faus no na, rau qhov hais tias tsis muab faus los tsis yog ib tug tsiaj ib tug txhu, yog ib tug tib neeg lawm. Tsis faus los yuav tsw zej tsw zos thiab ces lawv thiaj li tuaj uas pab tub ntsuag coj mus faus ces txawm muab Tsav Kos lub cev kwv kwv mus rau pem tim ib lub niag caj qaum roob. Ces ob qhov ntawd mas yeej yog ib qho uas phem tshaj plaws lawm no na, mas Nyiaj Thoob lawv thiaj li pub uas tub ntsuag lawv muab Tsav Kos lub cev coj los faus rau ntawd. Ces qhov ntawd ces lawv twb tsis paub na, qhov ntawd twb yog ib qho chaw uas zoo zoo mem toj tas zog, cov taws roob ces ub laug los ntis zoo zoo tas zog los xaus kiag rau nram lub niag qhov dej saus thiab no. Ces yog ib qho zoo zoo mem toj tas zog, tab sis Nyiaj Thoob los rau cov neeg nyob rau tim zej tim zos ces lawv yeej tsis paub li no na, lawv yeej ntsia hais tias ob qhov niag chaw ntawd mas yog ib niag qho chaw uas phem phem thiab dab tuag tshaj plaws lawm, lawv thiaj li pub uas muab Tsav Kos lub cev coj los faus rau qhov ntawd. Mas lawv yeej hais tias qhov ntawd yog qhov phem tshaj plaws lawm, yog hais tias leej twg coj leej twg niam leej twg txiv coj mus faus rau mas tom qab no mas ntshe tej me tub me nyuam ntshe yuav liam ho ua neej, mas ntshe yuav kob huam pluag kug quav yeeb uas tej tub tej ntshe yuav mos luag tej poj niam no na. Ces lawv yeej ntsia yog qhov chaw uas phem tshaj plaws lawm, ces lawv thiaj li muab Tsav Kos lub cev coj los faus rau qhov ntawd. Tab sis mas lawv twb tsis paub hais tias qhov ntawd yog ib qhov chaw uas zoo looj mem no na. Ces lawv txawm muab Tsav Kos lub niag cev coj mus khawb tau ib lub niag qhov uas dhau ua dig tsis tob rau hauv, cia li muab Tsav Kos coj mus tso rau hauv, txawm cia li muab av txhub zoo li faus tej niag npua tej niag qaib tuag tej xwb no. Ces lawv txawm los tsev tag lawm lauj, ces ob thaum no ces tshuav uas tub ntsuag ib leeg lawm xwb. Ces tub ntsuag tsis pom qab yuav mus nrhiav noj li cas lauj, niaj hnub tuaj mus li uas tus kwj ha nyob rau nram lawv qab zog no na. Ces tub ntsuag ces yeej yog hais tias nrhiav raws tej niag kwj ha uas nyob rau nram lawv qab zog dawb dawb ua rau tej niag pob zeb nyob rau nram lawv qab zog nrad ces yeej ntxeev tag cuag nkaus npua tshom xwb no. Ces tub ntsuag kuj nrhiav tau ntses tau roob ris tau qav coj los mus ci noj cawm tub ntsuag txoj sia. Ces tub ntsuag yeej ua ntu zus nrhiav raws tej niag kwj deg kwj ha mus txiav tej niag paj tsawb nyob rau puag tom tej niag ha uas tsawb raws tej niag kwj ha ntawd coj los mus rau tub ntsuag noj cawm nws txoj sia ua ntu zus los xwb. Ces ub tom qab no ces ua cas tub ntsuag txawm yos yos tej niag kwj deg kwj ha ntawd ces tsis muaj qav tsis muaj ntses lawm lauj. Ua rau tub ntsuag cia li txawm tsis pom qab nrhiav noj ho tej niag pob tsawb nyob ze uas tub ntsuag lawv lub zos ntawd los tub ntsuag txawm mus txiav txiav tag tshuav niag deb deb lawm xwb no na. Ces muaj ib hnub tub ntsuag thiaj li txawm tuaj mus dawj pob zeb raws kwj ha nqis raws niag qab deg nram lub niag qhov dej saum ua rau yav puag nrad lawm no. Ces tub ntsuag txawm dawj dawj cov niag pob zeb raws dej raws qab deg ua rau puag nram ub nrad, ces nyob rau yav nrad ces dej yeej me me lawm xwb no. Ces dej tsis loj lawm ces tub ntsuag txawm dawj dawj cov niag pob zeb ntawd mus txog rau nrad ces tub ntsuag txawm mus pom ib tug qav ntsuab ces ub, tus qav ntsuab ntawd ib sab ceg nws ho dam lawm, ces khiav tsis tau mus rau qhov twg lawm. Tub ntsuag muab lawv lawv los yeej khiav tsis tau, nyob tib pob rau hauv lub niag pas dej lawm xwb no na. Ces tub ntsuag thiaj li muab txhom tau xav hais tias yuav muab nqa coj los mus noj no los, ub, ntsis niag qav ntawd los kuj ntxim hlub thiab tsis yog ib tug qav uas zoo tes zoo taw, yog ib tug qav uas twb dam ib sab ceg khiav tsis tau mus rau qhov twg lawm. Ces tub ntsuag xav hais tias yuav muab tso rau ntawd no los ub, xav tsis tag li thiab. Muab tso rau ntawd los tus qav khiav tsis tau yuav mus rau qhov twg lawm, ces ntshe nqa coj rau pem tsev pem no es coj los cia rau pem tsev pem no hnub puav seb puas zoo no na. Yog hnub twg nws sab ceg zoo lawm no ces tub ntsuag mam muab tua noj. Ces hnub ntawd tub ntsuag kuj dawj tau ob peb tug niag khoj khaum thiab txhom tau ob peb tug niag ntses raws kwj ha ntawd, thiab txawm muab niag qav ntsuab ntawd nqa los rau pog pem tub ntsuag lub niag tsev pem no lawm. Ces tub ntsuag txawm muab niag qav ntawd coj los uas tso rau ntawm ib lub niag tog raj xyoob uas tub ntsuag twb muab phua tau zoo zoo, ces txawm muab dej tso rau hauv, ces txawm muab niag qav coj los cia rau hauv. Ces tub ntsuag niaj hnub lub tuaj mus li kwj ha uas txhom tej niag roob ris tej niag ntses, tuaj mus txiav tej niag paj tsawb ntawd, ib hnub tuaj mus deb zuj zus, ib hnub tuaj mus deb zuj zus rau puag nram qab deg lawm no na. Rau qhov hais tias tub ntsuag ces yeej yog hais tias txhom uas tej niag roob ris, dawj tej niag roob ris ntawd noj ua hnub ua hmo raws kwj deg kwj ha ntev mus ces kuj tsis muaj lawm. Ces tub ntsuag ces ib hnub tuaj mus deb zuj zus rau puag nram qab deg. Tub ntsuag ua ua li ntawd twb los mus txog ntua rau puag thaum tub ntsuag muaj 15 xyoos lawm no na. Ces ob thaum ntawd no ces tub ntsuag kuj yog hais tias tiav kiag ib tug tub hluas yeej yog loj siab zoo nraug ntxiag thiab no na. Ces thaum no tub ntsuag mam nco los mus saib tub ntsuag tus qav ces ob tub ntsuag tus qav ces ib hnub tub ntsuag mus ua dawj roob ris thiab mus txhom ntses ces los txog ces tub ntsuag yeej mus khawb kab cua nab uas coj los mus pov rau hauv tus niag qav hauv thiab txhom tej niag kooj tej coj los pov rau niag qav hauv rau niag qav ntawd noj no na. Ces tub ntsuag mam los saib ces o, tub ntsuag tus qav ceg twb zoo lawm. Ces tub ntsuag xav xav tias o, yuav muab tua noj los ntshe kav liam kuam chawj thiab twb coj nws los tu tu ua yus tus phooj ywg nrog yus nyob nyob tau ib niag ntu no lawm. Ces ntshe ua ib siab coj mus tso lauj. Thaum no ces tub ntsuag saib tus qav sab ceg los zoo lawm, tub ntsuag thiaj li txawm nqa tus qav ntawd coj mus txog rau puag nram lub niag qhov dej sau nrad no na. Ces tub ntsuag txawm xav tias ab, ntshe yuav muab tso rau ntawm lub qhov dej sau no es thiaj li tsis muaj neeg tuaj mus pom thiab tuaj mus txhom tau nws. Ces tub ntsuag thiaj li txawm muab niag qav ntawd pov kiag rau ntawm uas ib niag sab ntawd, ces niag qav txawm cia li dhia dhia nkag kiag rau ib lub niag qab zeb loj loj rau hauv lawm. Hnub ntawd tub ntsuag txawm rov qab nrhiav raws kwj deg kwj ha dawj roob ris mus rau puag nram qab deg ib hnub twb yuav tsaus ntuj lawm ces tub ntsuag mam los no na. Ces o, tub ntsuag los los txog rau pog pem lub niag qab zeb pem no ces o, ho muaj ib tug hluas nkauj Hmoob nyob rau pem no thiab, nws tab tom uas tuaj mus txog rau ntawm uas lub niag qhov dej sau ntawd, ces txawm mus ntsib tub ntsuag rau ntawd ces tub ntsuag txawm ntsia kiag, o, yog ib tug hluas nkauj Hmoob zoo nkauj thiab. Ces nws txawm hais rau tub ntsuag hais tias, o, tus nus, koj mus dab tsi los ua li cas tav no twb yuav tsaus ntuj lawm es koj los txog rau ntawm ko thiab? Tub ntsuag los tsis nco qab xav dab tsi thiab no na, nws txawm hais rau tus hluas nkauj ntawd tias, o, tus muam, twb yog hnub no kuv mus nrhiav noj raws kwj deg kwj ha rau puag nram qab deg nrad los xwb, es ua cas tam sim no twb yuav tsaus ntuj lawm es koj tuaj txog rau ntawm ko thiab? Koj ib leeg xwb los leej twg tuaj? Ces tus hluas nkauj ntawd txawm hais rau tub ntsuag hais tias nws thiab nws niam nkawd tuaj no na. Ces tub ntsuag txawm hais rau nws hais tias, yog li ntawd ces tub ntsuag tuaj ib hnub no lawm, tub ntsuag maj yuav mus rau pem tsev thiab ces tub ntsuag mus ua ntej lawm, ib pliag nkawd mam lawv qab los no na. Ces tub ntsuag txawm hais li ntawd rau tus hluas nkauj ntawd tag, tub ntsuag txawm cia li tsis nco qab xav dab tsi thiab, tub ntsuag cia li txawm rov qab los rau pem tsev pem no los txog ces twb tsaus ntuj lawm. Ces hmo ntawd tub ntsuag los pw pw, ces o, tub ntsuag txawm ua npau suav no na, ua cas tub ntsuag nyob rau ntawm tsev ces o, tub ntsuag rov qab pom uas tus qav uas tub ntsuag tau cawm tau coj los ntawd nws rov qab dhia dhia los txog rau ntawm tub ntsuag lub qhov rooj ces txawm nkag los rau tsev. Ua cas tus qav ntawd tsis yog qav lawm no na, nws cia li txawm yees tau ib tug hluas nkauj mas hnav ib ce khaub ncaws Hmoob zoo zoo nkauj tas zog. Ces tub ntsuag thiaj li mam ntsia, o, ua cas tus hluas nkauj ntawd tsis yog leej twg ho yog tus hluas nkauj uas nag hmo zoo li tub ntsuag twb tau ntsib ib qho nyob rau qhov twg lawm. Tub ntsuag mam xav xav ces, o, yog tus hluas nkauj uas nag hmo tub ntsuag mus dawj roob ris raws kwj ha rau puag nram ub nrad los ntsib rau nram lub niag qhov dej saum nrad xwb. Ces tub ntsuag nkawd thiaj li txawm sib sib tham, ces tus hluas nkauj ntawd txawm hais rau tub ntsuag hais tias, Ub, tub ntsuag, ua cas koj yuav txom nyem tag npaum li? Tub ntsuag txawm hais rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, Ub, tus muam, kuv lub neej ces yeej txom txom nyem li no puag thaum kuv tseem me los lawm. Ua cas koj yog leej twg thiab koj los txog rau ntawm no? Ces tus hluas nkauj ntawd nws thiaj li hais rau tub ntsuag hais tias, Ub, tub ntsuag, koj tsis nco qab kuv lawm los? Kuv twb los nrog koj nyob tau ib ntus, koj twb yog tus cawm tau kuv. Ces tub ntsuag mam hais rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, tub ntsuag twb tsis tau pab leej twg dhau los li, ua cas nws ho hais li ntawd rau tub ntsuag no na? Ces tub ntsuag txawm hais rau nws hais tias, Yog li ntawd no es koj yog leej twg, koj hais li ko rau kuv thiab kuv ho tsis to taub. Nkauj qav mam hais rau tub ntsuag hais tias, Tub ntsuag, kuv twb yog tus qav uas koj tuaj mus pom rau puag nram uas kwj ha nrad, koj twb coj kuv los cawm, coj kuv los tu, kuv twb los nrog koj nyob tau ib ntus no. Ces tub ntsuag mam nco dheev hais tias, Ub, ntshe tej zaum yog niag qav ntawd no na. Ces nkauj qav txawm qhia hais tias nws yog tus qav ntawd. Ces thaum no tub ntsuag thiaj li txawm hais rau nkauj qav hais tias, Yog li ntawd es nkauj qav, nej ho nyob rau qhov twg ua li cas koj sab ceg ho lov li ko thiab es koj tuaj mus dab tsi? Nkauj qav mam hais rau tub ntsuag hais tias twb yog nkauj qav tawm tuaj mus nrhiav noj no na, ces txawm tuaj mus ntsib uas ib tug hmoob, ces nws thiaj li txawm muab nkauj qav caum txhom, tab mas nws caum caum tsis tau, ces nws thiaj li txawm xuas pas nplawm raug nkauj qav sab ceg lov. Ces nkauj qav ho muaj txoj hmoo thiab nws ho khiav nkag mus rau hauv ib kis pob zeb, ces tus hmoob ntawd txhom tsis laib. Ces nkauj qav thiaj li mam tawm los ces mob mob nkauj qav sab ceg tas zog li, ces nkauj qav khiav tsis taus rau qhov twg, nws thiaj li los nyob rau qhov ntawd. Ces tub ntsuag ho tuaj mus ntsib, tub ntsuag thiaj li uas coj nkauj qav coj los tu no na. Ces ua cas tub ntsuag nkawd sib sib tham tev loo li ntawd, ces tub ntsuag mam tsim los, ub, yog npau suav xwb. Thaum no ces twb kaj kaj ntug tas zog lawm. Tub ntsuag nws thiaj li mam uas los rauv taws los mus muab nws ob peb tug roob ris uas nag hmo nws mus txhom ntawd coj los ci ci noj tag, ces hnub ntawd tub ntsuag nws thiaj li rov qab tuaj mus txhom uas roob ris thiab lij kwj ha rau puag nram qab deg nrad lawm no na. Ces thaum no tub ntsuag mus txog rau puag nrad, ces tub ntsuag txawm mus dawb dawb tej niag pob zeb nrad, uas tej niag pob zeb ntawm tus kwj ha ntawd ces yeej pom tej niag qab zeb ces ntxeev tag li no na. Tau ob peb tug roob ris thiab tub ntsuag txawm nqa los rau pem toj pem no ua cas pom ib tug hluas nkauj sawv nyob rau pem no. Ces tig nraub qaum tuaj xwb ces tub ntsuag thiaj li txawm los txog ntua rau pem no, ces tub ntsuag thiaj li mam hu kiag tus hluas nkauj ntawd hais tias, Ub, tus muam, ua cas twb deb tag npaum li no es koj tuaj txog rau puag nram tej kwj ha li no thiab es koj tuaj ua dab tsi, leej twg neb ho tuaj? Ces tig kiag tuaj, ub, tub ntsuag mam ntsia zoo zoo na has ua cas tsis yog leej twg no na, txawm yog tus hluas nkauj uas nyob rau hauv tub ntsuag txoj kev npau suav uas nag hmo tub ntsuag tau ua npau suav pom ntawd xwb. Ces nws thiaj li txawm teb luag nyav thiab hais rau tub ntsuag hais tias, Tub ntsuag, ua li cas koj tuaj rau puag nram no koj tsis yaum kuv? Ces tub ntsuag txawm ib ce xav hais tias, Ub, ua cas tus hluas nkauj no es wb twb tsis tau sib pom tsis tau sib paub dua, nws hais li no rau kuv. Tub ntsuag thiaj li mam mus noog hais tias, Koj yog leej twg thiab kuv tsis tau paub koj, ua cas koj hais li ko rau kuv? Nkauj qav mam hais rau tub ntsuag hais tias, Tub ntsuag, koj cim tsis tau kuv, koj tsis nco qab kuv lawm los? Nag hmo kuv twb nyuam qhuav los ntsib koj los nrog koj tham. Ces tub ntsuag xav xav hais tias, Ub, ua cas tus hluas nkauj ntawd los zoo nkaus li tus nyob rau hauv nws txoj kev npau suav thiab no na. Ces nkauj qav txawm hais rau tub ntsuag hais tias, Tub ntsuag, kuv twb yog tus nkauj qav uas koj tau cawm kuv thiab koj tau pab kuv ib zaug los ntawd lawm, koj tsis nco qab kuv lawm los? Nag hmo kuv twb nyuam qhuav los ntsib koj. Ces thaum no tub ntsuag ces yeej xav tsis tag li no na, tub ntsuag yeej xav hais tias, Ub, ua cas nag hmo es npau suav xwb. Tub ntsuag txawm hais rau nkauj qav hais tias, Nkauj qav, yog koj tiag tiag los yog kuv ua npau suav los yog tiag? Ces nkauj qav txawm hais rau tub ntsuag hais tias, Yog tiag tub ntsuag, zaum no kuv los no kuv los ntsib koj no, ces kuv yuav los nrog koj nyob. Ces tub ntsuag thiaj li txawm muab tub ntsuag sab tes tom kiag ua cas mob mob tas zog li thiab. Tub ntsuag nws thiaj li mam ntsia ntsia nkauj qav, mus tuav kiag nkauj qav sab tes, ub, ua cas yog tib neeg tiag tiag. Ces tub ntsuag thiaj li txawm zoo siab hlo thiab khawm kiag nkauj qav, ces tub ntsuag txawm hais rau nkauj qav hais tias, Nkauj qav, koj hais tiag los koj hais dag? Nkauj qav txawm hais rau tub ntsuag hais tias, Tub ntsuag, kuv hais tiag. Zaum no kuv los ces kuv yuav los nrog koj nyob, kuv yuav los hlub koj, yuav los pab koj, los nrog koj ua neej. Kuv pom hais tias koj txom txom nyem tas zog, tshuav koj ib leeg lawm xwb, tsis muaj leej twg yuav hlub, tsis muaj leej twg yuav pab koj. Koj cawm tau kuv ib zaug lawm, ces kuv twb noog kuv niam kuv txiv nkawd tag, nkawd twb pom zoo kuv los yuav koj los nrog koj nyob lawm. Es yog kuv los nrog koj nyob no, koj puas yuav hlub thiab koj puas yuav kam yuav kuv? Tub ntsuag txawm hais rau Nkauj Qav hais tias, Nkauj Qav, kuv yeej nyiam thiab kuv yeej hlub koj, kuv yeej pom zoo koj los nrog kuv nyob, tab sis kuv yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag xwb, ces koj tsis nyiam thiab tsis xav los ua neej nrog kuv. Nkauj Qav txawm hais rau tub ntsuag hais tias, Tub ntsuag, txawm li cas los wb ob leeg mam los sib pab khwv, mam los sib pab nrhiav, tsis ntev xwb ces nyaj wb lub neej yuav zoo lawm. Txawm koj yuav txom nyem npaum twg los kuv yeej txaus siab thiab kuv yeej yuav los nrog koj nyob, los nrog koj tiv txoj kev txom nyem no na. Tub ntsuag thiab Nkauj Qav nkawd thiaj li txawm taug kwj ha los rau pem zos pem no lawm. Ces nkawd txawm nqa cov niag roob ris coj los mus txog rau hauv tsev ces txawm coj los ci noj. Ces thaum ntawd los tub ntsuag thiaj li tau Nkauj Qav los ua tub ntsuag tus poj niam lawm. Tub ntsuag thiab Nkauj Qav nkawd thiaj li sib tuav tes taug kwj ha los rau pem tub ntsuag lub tsev. Tub ntsuag thiaj li coj Nkauj Qav los yuav los ua tub ntsuag ib tug poj niam lawm. Ces tub ntsuag nkawd mam li mus luaj teb, mam li mus cog nplej, mam li mus nrhiav teb cog yeeb. Ces tub ntsuag nkawd ces zoo li muaj muaj hmoo tas zog li no na. Mus ua nplej ua yeeb tej los ua cas, nkawd tej nplej tej yeeb mas zoo li twb ua tsis ntau, los zoo li nplej thiab yeeb mas zoo zoo tas zog, thaum muab ces zoo li ntsuv ntsuv tas zog li no na. Ces tej neeg zej zog hauv lawv pom tau hais tias, Ua cas tub ntsuag ho yuav tau ib tug poj niam zoo zoo nkauj los ua tub ntsuag tus poj niam thiab? Lawv yeej xav hais tias niag tub ntsuag ntawd ntshe sim neej no ntshe yeej tsis tau poj niam li no na. Tab mas ua cas tub ntsuag ho mus coj tau ib tug poj niam qhov twg los los nrog tub ntsuag nyob, cas zoo zoo nkauj tas zog, tej hluas nkauj nyob rau lawv lub zej lub zos hauv ces yeej tsis muaj ib tug zoo nkauj piv tau tub ntsuag poj niam ib qho me me li no na. Ces ua rau tej neeg zej zog hauv ces lawv mas yeej ntshaw ntshaw, yeej xav xav txeeb tub ntsuag poj niam no na. Ces thaum no tub ntsuag nkawd los ua neej, ces zoo li nkawd ces yeej yog hais tias ua teb ua yeeb tej los zoo li ua me xwb los yeej tau ntau lawm. Ces thaum no tub ntsuag muaj nyiaj lawm lauj. Ces ua rau tej neeg hauv zej zog hauv lawv cia li txawm tsis kam yuav los txeeb tub ntsuag poj niam lawm, rau qhov hais tias thaum no tub ntsuag los muaj nyiaj lawm thiab. Ho nyob rau ntawm uas tus yawg Nyiaj Thoob no ces thaum no ces yawg Nyiaj Thoob lawv cov kwv tij thiab cov uas thaum nrog yawg Nyiaj Thoob muab tub ntsuag txiv tua ntawd no na, cia li txawm txom txom nyem tas zog. Cov quav yeeb ces quav quav yeeb tas zog, poj niam sib nrauj tag, poj niam khiav tag, ho nyob rau ntawm yawg Nyiaj Thoob ces cia li txawm mob mob nws sab ceg no na, mob kiag sab uas nws tua uas tub ntsuag txiv sab ceg ntawd thiab. Ces txawm mob mob sab ceg cia li txawm qhuav, cia li txawm qhuav tag zoo li yuag yuag tag zog, tib sab niag ceg me me qhuav tag no na. Ho nyob rau ntawm yawg Nyiaj Thoob cov tub tej ces quav quav yeeb tas zog, poj niam khiav tag, poj niam tsis nrog nyob, yawg Nyiaj Thoob tsev neeg ntawd ces lim liam tas zog li no na. Thaum no ces lawv txawm khiav tag tsis nrog yawg Nyiaj Thoob nyob, cov tub ces vwm vwm ho khiav rau ub rau no, poj niam khiav tag lim liam quav quav yeeb, mus mob luag tej poj niam tom tej ces lawv muab ntaus muab tsim tej tug niag uas lim liab tas zog. Ces thaum no yawg Nyiaj Thoob uas cuab kwv tij ntawd ces liam tag yeej tsis muaj ib tug tsheej li no. Nyob rau ntawm yawg Nyiaj Thoob sab niag ceg ces cia li tib sab qhuav qhuav me me, ib sab mas ho zoo li tej uas ceg tej taw tsis muaj mob tej, ho ib sab uas yog sab yawg Nyiaj Thoob xuas phom tua tub ntsuag txiv sab ceg ntawd, ces cia li txawm qhuav ho me me tas zog mus tsis tau kev, pw rau saum txaj da quav da zis lawm xwb no na. Ces yawg Nyiaj Thoob ces yeej yog hais tias ntoog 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 tau ob lub xyoos tib tug niag yuag yuag txom txom nyem, tsis muaj leej twg yuav los tu yuav los saib xyuas, da quav da zis tsw ntxhiab pw nyob rau saum txaj tau ob lub niag xyoo ntawd ces yawg Nyiaj Thoob mam cia li tuag lawm no na. Nyob rau ntawm yawg Nyiaj Thoob cov kwv tij ces yeej yog hais tias liam tag tsis muaj ib tug tsheej. Ces thaum no ces cov neeg zej zog lawv pom hais tias tub ntsuag thiab tub ntsuag poj niam nkawd mus muab nyiaj tas zog lawm li no na. Ces lawv mam li mus txog rau puag tim uas tub ntsuag txiv lub ntxa no na. Cov Hmoob uas nyob rau hauv lawv mam mus luaj teb mam mus ua teb txog rau tim tub ntsuag txiv lub ntxa, ces lawv mam mus saib ua cas tub ntsuag txiv lub ntxa mas sim neej no mas tib lub loj tsis loj no na. Thaum lawv muab faus ces faus tib lub niag uas ib niag pawg av zoo li faus tej niag npua tej niag qaib tuag tej niag nyuj tuag tej xwb. Thaum lawv mus txog ces tub ntsuag txiv lub ntxa mas loj tsis loj li no na. Ces thaum no lawv mam ua twb zoo xav hais tias ntshe tub ntsuag txiv tau zoo chaw lawm no na. Tub ntsuag txiv lub ntxa mas tib lub uas loj tsis loj, tib niag pawg av su vooj xwb no. Ces tej neeg zej zog nyob rau lawv lub zos hauv lawv mam ua twb zoo xav hais tias tub ntsuag txiv mus tau zoo chaw lawm, rau qhov tub ntsuag cia li los ua neej tsis ntev xwb tub ntsuag cia li txawm mus muab nyiaj tas zog lawm. Ces mam ua rau tej neeg zej zog uas nyob rau zej hauv zos hauv lawv mam pib los hwm tub ntsuag no na. Thaum no ces lawv ntsia tub ntsuag yog tus muaj nyiaj dua ntais lawm ces lawv mam pib los hwm tub ntsuag los yeej tub ntsuag. Lawv mam ua twb zoo xav hais tias ntshe tej zaum yog tub ntsuag txiv yeej yog tau zoo chaw lawm tiag, tub ntsuag lub neej thiaj li zoo li no. Ces lawv thiaj li mam muab tub ntsuag no coj los hwm thiab muab tub ntsuag coj los tsa ua ib tug uas tswv zej tswv zos uas kav lawv lub zej lub zos nyob rau hauv nyob rau lub sij hawm thaum ntawd no na. Ces dhau los ntawd tub ntsuag lub neej kuj los zoo thiab los muaj me tub me nyuam puv vaj puv tsev, kuj los dhau ua ib tug tswv zej tswv zos nyob rau hauv lawv lub zos Dej Saus ntawd lawm. Es yog li no, ib tsoom saib thiab ib tsoom mloog sawv daws, nyob rau txoj no los kuv muab tham coj los tso cia li no lawm thiab xwb. Kuj yog ib txoj qub dab neeg uas hnov cov niam cov txiv muab tham ua ntu zus ntev ntev thiab qub qub los lawm thiab xwb. Txawm kuv yuav muab tham tau li cas los yog ib txoj qub dab neeg tham tsim kev lom zem ua ke nyob rau saum huab saum cua nyob rau hnub no xwb. Es thaum nej mloog tag los thov nej ho txhob muab ntaus nqi ntaus tsav ntau yam. Vam thiab cia siab tias thaum nej mloog tag los nej yuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo li qub thiab no na. Thiab kuj ua tsaug rau ib tsoom saib ib tsoom mloog sawv daws uas nej tseem los nrog kuv koom mloog thaum pib los txog ntua thaum xaus no lawm thiab. Vam thiab cia siab tias thaum nej mloog tag los nej yuav tau txais ib txoj kev lom zem nyob rau txoj no thiab. Es yog li no peb mam sib cog los koom mloog nyob rau txoj tshiab kuv yuav tso los tom ntej no. Es mam li nyob zoo nej, ua tsaug ntau.